Адыгэ лъэпкъым ыкӏи Адыгэ Республикэм и Къэралыгъо быракъ я Мафэ мэлъфэгъум итӏокӏырэ тфырэм дунаим щыпсэурэ адыгэхэм агъэмэфэкӏыгъ. Яплӏэнэрэу лъэпкъ ныпыр зыщагъэлъэпӏэгъэ зэхэхьэ ин Мыекъуапэ игупчи щыкӏуагъ. Хабзэм иӏофышӏэхэр, нахьыжъ гъэшӏуагъэхэр, тимылъэпкъэгъу зэхахьэхэм ялӏыкӏохэр, ныбжьыкӏэхэр тамыгъэ шъхьаӏэм фэгъэхьыгъэ мэфэкӏым хэлэжьагъэх. Мэфэкӏым ымакъэ къалэм щызэрилъэсагъ, агъэшӏорэ тамыгъэу мэфэ шъхьаф зыфыхахыгъэ быракъыр а мафэм кӏорэ пстэуми ыгъэбыбэтагъ, гъучӏышым тесми, машинэр зезыфэрэми, шыухэми лъэпкъ ныпхэр аӏыгъхэу урам шъхьаӏэхэм сыхьатныкъом къыриубытэу къарычъагъэх, гушхуагъэмрэ дэхагъэмрэ ахэмэ ашъхьарытыгъ. Фэдэ шӏыкӏэу мэфэкӏым икъэбар агъэӏугъ. Зекӏо купыр зэгъусэу Лениным ыцӏэ зыхьырэ гупчэм къекӏужьыгъэх. Ащ дэжьым куп ин къащяжэщтыгъэ. Пчэгум итыгъэ цӏыфхэм быракъэу зыдаӏыгъыгъэхэми япчъагъэ къэлъытэгъоягъ. Ахэмэ анахь иныр ошъогум даӏэтыягъ. Быракъым фэгъэхьыгъэ гупшысэ дахэхэр, усэхэр, орэдхэр, мэфэкӏыр баигъэ ыкӏи дэхагъэ. Илъэсишъэрэ тӏокӏиплӏырэ щырэ зыныбжь тамыгъэм хъишъэу пылъым мы хъугъэ-шӏагъэри щыщ хъугъэ.